Isi akhei kangthim pulotangte lun lam tomo choklim kenangsot binong. Lasonsi Karbi ketok alam apun isi kepithir lapen Roman amek kepechok kepachok pu athepi tiripi Karbi Lammet Amei asai hem along arnisi apharman aphan krungsai amei padopon. Kedamtang Paipai niphai 18 arni atiri Karbi Lammet Amei asai hem Bonglong Terang Road, 3 kilometers Diphu along Karbi Lammet Amei pen chepatirpiponsi Karbi ketok alam apun isi kepathir lapen Roman amek kepacho kepachok pu athepi en pen arnisi apharman krungsai amei kepamanpon. Bangso amei along adap porphai 9 apor pen Jorsing Bey lapen Khorsing Phangcho japonsi tirim chikimopon. Laso pen aphi EM Surjya Rongphar pensi krungsai amei ingpuponlo. Bangso amei along Khorsing Teron, Sikari Tisso, Khoyasing Hanse lapen Sangpi Maggie Katharpi atum chetongdunsi mei athepi alamthe thanpon. Koson dictionary pen chenglok kaprek kaprek alangtum alu ketok atum alangtum sehanglo. Lasi alangtum pensi ladak pini kethan dolo, nangtum ta dolo, penang an alamthe nangtum chini tahai po. Itum Karbi alamthe ke isi standard jongsi en nangji pute Rongkhang ahavar alamthe le en nang. Laso alamthe si dolo. Laso Rongkhang ahavar pute non ilitum kaningje pu nihang, nathu an kaningje neli hanglo, Duar Bagori Socheng Denta ta lata Rongkhang ahavar alamthe si ningjelo. Lasi mo pen ako chethan thulo Rongkhang pute kodak lo ma pulo mo ihak tulo, Umaha lapen ihak tu abangke Dera Nokbare, Dera Nokbare pu alam si pulo. Hadak henlo mane choklim alamthe kaningje pu alamthe si mo la kethek atum paklanglo. Lalo lasi ilitum mo pen dak lamthe karjudun ta do pei pu ma pai pulo. Ba lason thaksi kaprek aphrang pu ma, aphrang ma PH tong doji ma, PHR tong doji ma, PRANG tong doji ma pu alamthe lo lasi, lahai alamthe lo lasi atiripi jongsi Rongkhang alamthe nangji pulo tangte halaso ason po non asap asap chelardun chot po abangke lake isi a-variant, local dialect a-variant mane ahavar pen asap alamthe kecheprek chot do, halaso aphan alamthe cholo tame atiripi along pulo tangte Rongkhang pen laso alamthe si en nangpo pu alamthe si dak lammet amei pen cheparailo, ako laso ateng si tokbom nangpo. Anparta penang an intellectuals mate manpeng kedo abangphu atum chetongdunsi krungsai amei along ardi pidun. Laso amei along penang an nelitum nangchetonglo. Pen mesen mesen aphansi kethek parpar atum aphansi nelitum kehanglo. Khorsing Teron, Sing Hanse, Sikari Tisso, Maggie Katharpi, Meipo Katharpi, Hanse. Nelitum ke lammet amei along keklem ta ajardingpiklo, lammet lamchong kebuche ta ajardingpiklo. Lasi alanglitum kethan alam an abangke ilitum ning chibi nangpo. Lapen patiri amei along ta non ningkan asek amei pi along ke, la, pini kedengpon alam an abangke choklimlo pusi dengpon nang. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.